moni kwa inu nonse. Yes, watikaso sapota wakulu ndi programu imeneyi ya sapota. Kodi lero Amalawi atibweresera zotani? Tiritu pa Bingu Stadium ndithu. Kodi lero Amalawi atibweresera zotani? Kodi lero nkaka timwa iyayi komatu akampani ya Lilongwe Dairy akonzekera kupereka nkaka kuti Amalawi kuti wankaka koma Malawi Frames itibweresera zotani? Zonsezo zili tupa program yake imeneyi ndipo lero zikuchitikira pano pa Bingu Stadium. Kodi nanga Malawi ikusewera ndi timu yanji? Ndipo panopoka tiyeni tipite ku Siliva kumene tinakampoti Malawi iyayi ikusewera ndi timu yanji. Tikateni tione utenga wochokera kwa amenewa a Lilongwe Dairy. Malawi kusewera ticha? Tone Bissau. Imachokera kuti? Acha ku Burundi wa. Nde lero kuli magemu anga? Awiri pa Bingu Stadium. Ina yamba taiza? Yamba 3 with a half 6. Ita yambe ndiaja? Yambe ya Malawi. Ya Malawi yamba taiza? Half 3. Half 3. Wina yamba half 6. Oh, half 6 ndoacha? Kenya ndi Tone Bissau. Nanga Malawi kusewera ndicha? Timadziwa kuti pangani ya mkaka pali kukonda ena amakonda mkaka wochokera kunyama, ena amakonda mkaka woti usachokere kunyama. Zimenezo timadziwa ife ku Lilongwe Dairy. Lilongwe Dairy akupangirani mkaka kuchokera ku soya. Mkaka dzina lake ProMilk kuchokera ku soya. Komatu kati kuona kuti ayayayaya mkaka uwu, mkaka wokoma, mkaka wopatsa mphamvu, mkaka olimbitsa mafupa, komanso mkaka wokupatsani inu thanzi. ProMilk kuchokera ku Lilongwe Dairy, mkaka basi monga mmene umayenera kukhalira mkaka. Amayi oyembekezera nawo athanso kumamwa mkaka umenewu. ProMilk ndi mkaka wabwino kwambiri. Khalani athanzi, imwani ProMilk, mkaka wochokera ku soya umene akupanga ndi a Lilongwe Dairy. Mukananso bwanji lero? Hayi mkaka umenewu yayi imwani mkaka ProMilk. Yes, utenga umene utochokera kwa Lilongwe Dairy. Tisaiwale tu program imene ya supporta kukupasira kuchokera kuno tu ku Bingu Stadium pamene Malawi ikukumana ndi timu imene tinamva pamene pandithu Malawi versus Sao Tome. Abanazanga kumpira ndeko kuti matimu azibwera, anthu azibwera kuzapeza entertainment ndithu. Program ya supporta inakhala kuti kulibe wa supporta, kunakhala kuti kumakhala yoka sibwezi ilipo, koma program imene inapangiratu inu ma supporta kuti tizichosa nkhawa, tizicheza ena nkhawa amabwera so tikumpira kuno kuzachosa nkhawa. Ndeya za chipongwe za ndewu zaziwawa sizifuna tu kuchitika. Iya tipepese kwa masapota onse amene munaonapo munamva kuti ya zinthu ku Planters zina solo bana. Timu yaikulu imene imachita kuti ya ife itagwa inafuna kuti ipange zinthu zimenezi, koma Bullets iya imunenesa kuti ya zimenezi sizoyenereka. Mpira tiyenera kuwina, draw ndi yes, the good, the bad and the ugly. Yes, the good, the bad and the ugly. Kuwina, draw ndi kuluza ndimene zimayenera kukhalirato pa mpira. Timu isamango wina yokayokayo, koma matimu ena amafuna kuti aziwina. Amasapota tiye timvesese kuti mpira ndi kuwina, mpira ndi kuluza, mpira ndi draw. Ndiye padali pano tiye tingomva a Bullets amene anapita kwa Siliva ndithu kukapeza anthu a Siliva kuti pepani ife basija tikonzesa toka tikuti pepani kuti zimenezi zachitika. Kumpira siziyenera kukhala choncho. Tiye tingomva kuti tingoona kuti amenewa anati chani a Bullets. Tukoze kwambiri ya CEO Silver Strikers kutsegula kutsegula lero kumano choyambirira mkulu amene takhala kufotokoza inansa Big Bullets kumulambira board management ma supporters tunapepesa kuti kwakukulu zomwe zinachitika sange sitimapikisa kuti zingachitike kumpira ndi entertainment kukasangalala usati kuti anthu zikamenyana kapena kugenda. Ndefe kwakukulu kuti masapota athu anachita zimene zinthu zomwe tikuti sizifuna zabwino. Ndipo takutsapesi this press statement omwe inali ma newspaper inali ma social media kuti ife
ife na bullets zinatikhudza ndipo ndife opepesa tifuna tapepesa Silver Strikers komanso kuti titenge nawo gawo pokonza basi yomwe yawo inaonongeka ndi kubwerapo kunali kuti tisangopepesa kudzera masamba kapena kuti inotumiza press statement tinachiona kuti munthu pena akapepesa pamaso mwina munthu amachimva pona tinabwera management abweresanso masapota athu kuti tikhale pasi tikambirane tichotse chinthu chimene chingabweretse chiwawa kutsogolo kwathu ndipo kuti ndi tsiku lapamanga tsiku labwino mpira ndimene wawina kuti anzathu a Silver Strikers avomereza kapena kuti avomera ndithu kuchoka pasi pa timu awo chipepeso chimene ife tabwera nacho ndipo ndikukhulupirira kuti izizi zizachitikanso mpira wathu pamene Silver Bullets ikamamenya chotena mchanenera asiwo masapota athu tiye tizivomera kuti pali kuwina pali kuluza kapena tikatro tiye tichivomere tikapata kutivomereza zinthu sizingamayende komanso tiyesetse kuti magemu athuwa tibitse nkhani ya security yake ikamanya security osati ya polisi kapena stewards koma ife ngati Bullets Silver tiyike special security tikamasewera yokhudza matimu awiriwa then kuba kuti mameasures zomwe tayika patsogolo pathu atithandiza kwambiri kuti ikapite patsogolo muchadimira mucha sifuna kuuza any sponsor tikukhulupirira kuti ambiri akubwera mu mpira asambe kubwera ndu komanso kumaona mafamily ana amuna kubwera ku mpira izi zitupempha chonde masapota change zipitirire for ndalama imene inapezeka ku stadium imathandiza ma-operation amatimu nde ngati kuti kazi wawo anthu asiye kubwera ku mpira nde tikuwuza kwambiri Silver Strikers board management komanso masapota kuti amapira mtafuni akapirana director wa supporter Stone akuti blank neso change move kudene anataka bazimene zinachitika zikemuzwa zinaendera zinthu zambiri zili zipowe pomwe mulungu tinazimanga kuti pamodzi tikukhala limodzi tichotsetelika limodzi panopa mpira kusinka zimene anapanga masapoters athu tinamati sizinthu zankhalidwe koma tibwere tizapepese koma mudzuwa mutsogoleri wa Freedom Raia anene atakufuna kusintha mpira ndeza zipolowezi zizibwezeretsa mpira pambuyo mamoti tizipita pasogolo nde tinaona ndi chinthu chamtongota kuti tibwere tizapepesa nzathu ndipo titokoze mulungu kuti ndandiomvesesa atimvesesa tapanga limodzi tajatso yati pano tafuta kuno kusilipa sonye zati ndife amodzi choyambiraso ndikatokozera president anyasa big bullets akona ndilako zitatika zimezi anakwiya nazo anatiitana tinakanawo basi tinaita naso masapota ndikukamba nawo muonaso zitangoita limodzi yakanatusa ngakkale mapeni komanso pamaledio kuyankhula kuti zimene apanga masapota zathu sizinthu zabwino iwaja pali masapota ena sayenda ife timayenda ndezimwe zimezi yazo zimaziwa kuti zikusokoneza mamuti tizipita kusogolo tiona ndi panopa timu yonuka ndrama zambiri pokazi kuti mwinange nakakafaniza mabweya kugola mabweya ena zimene zotu zinachitika ku Silver ndithu iyayi lachinayi lomweli dzuloli iyayi tu maule kuzichepesa kupita kumeneko kana kuti pepani izi siziyenera kukhala choncho nanga CEO mkulu Chimimba kodi iyeyo akutitu bwanji za utenga kamena mabweredwe a Bullets kufika ku Silver kuzapepesa tisayiwale program yake ndi imeneyi ya support tiye timumve mkulu tu amene toyamba ngati Silver Strikers tufuna tutokoze FCB Nyasa Big Bullets pozichepesa ndikubwera kuti tizakambirane mama tsiku la lero tinali ma meetings awiri yamba ya management yachiwiri ya masapota kufuna kuunguza zomwe zinachitika ku game ya Bullets ndi Silver ku Blantyre over the weekend. Pankumano wathu takambirana zambiri koma mwachidule takambirana kuti one kupanga accept apology yomwe Bullets atipasa pa zomwe zinachitika. Bullets azipanga committee kuti atithandizira kukonza pasi yathu yomwe inaphwanyidwa ku tsiku limeneli. Komanso tagwirizana kuti pakhala njira ndondomeko zomwe tizigwiritsa ntchito pamene matimu awiri amene wakukumana kuposa njira zomwe timapanga nthawi zonse zomwe
zimakhala kuyuza apolisi kaya mastewards koma tikhalanso ndi njira zina zomwe pa matimu athu awiri tizikukhala tikugwiritsa ntchito. Ngati Silver Strikers tikuthokoza kuzichepesa komwe aonesa apolisi, koma ndipempho kwa masapota kuti mu mpira timayembekezera kuti tipeze ma results atatu, tikhoza kuwina, tikhoza kuluza kapena tikhoza kupanga draw. Result yonse ikapezeka tikhale tigwiritse ntchito imene ilili, tikaluza sikuti tipange chiwawa, zimatha kuchitika, result yoti ikhoza kuchitika. Chomwe tingapemphe ndichokuti apitirize kupereka support kwa matimu pano pazayamba kuoneka bwino kumpira umazaza chifukwa chachikulu chomwe chilipo, koma timakhala kuti mbuyo muti ndi ma sponsors athu amene amatithandizira kuti matimu atizayendesa bwino, and ma sponsors iwo amakhala kuti aliso ndi njira zawo zomwe akufunanso kuti ndalama zawo zazipangire protect. Ifeyo tikamapitiriza kupanga ziwawa tiathawisa ma sponsors, tikathawisa ndi kuti matimu ngati akuluakulu choncho azikanikanso kupanga attract ma players abwinobwino, noti competition ichaso tipezekaso kuti tayilakwisaso. Ma sprites amene tapanga ngati matimu panopa ndi competition imene yayambira mmene wayakira kwa season inoyo, tupitirize tizimukukwaplana pa ground pomwepa koma usati ku stand, tasiye ampira wasewere mpira wawo, ifeyo tipereke support. Tikapereka support imeneyi kupita pasogolo zikhala kuti zinthu zathu zizitiyendera bwino. ndiponso tikuthokoza kusilva siwo kwena kuti anayilandira kukhala pamodzi mene takhala pamodzi apapamo sonani cheka ife sapota nakuti tikuona kuyidalitsa masapota zako pauno linkotokotenda koma nkhani imene apanga apa pali nkhani yonena kuti ifeyo nda bullets ndabale komanso pambuyo pakanachitika zinthu ngati zachitika ku Blantyres, then anthu akuluakulu oyendetsa mpira kumalawi kunoko amalekerera zinthu fokuona kuti chipanda bullets payokha kubwera kunoko kuzakamba ndipe ndekuti pakanakhala zinthu kuposa zimene zinachitika ku FDH, koma abullets okha ataona bwera kunoko. Last time tinamenyedwa ku Blantyre tinabwera kuno masapota zathu, koma sizikhala zoona kuti feyo atsogoleri limakhala kuti tikusangalazidwa nazo, koma apo amene apangira bullets achita bwino ndipo masapota zathu akumva ndipo amva una kuti Silver ndi bullets takambirana ndipo tikuena kuapeza kuti tauza una kuti kutsogolo game ya Silver ndi bullets izakayendere, komanso wonjezera ine ndinapempha ngati chairman wa Silver kuno kuti atikonzere friendly ya Silver ndi bullets kuti tizasewere kuti zakaya kuti tukhazikitsa ubale wina weniwani. Yes, program yake ndi imene ya supporta mjenanenera kuti supporta wa lero tili kuno ku Phingu kumene iye anyamata Malawi Flames akuseweratu ndi akamuna ochokeratu ku akuti munja tampera buja ndiye pang'ono boka tiye tingoona kuti kodi pamenepa anafika bwanji komanso nthawi ya national anthem zinthu zinali bwanji komanso tiye tingoimbaso ni mkulu wina kuti kodi national anthem imeneyi ine imati bwanji tiyeni timve. God bless our yeah. Oh God bless our land in Malawi. Bless our leader.
yani sokoneza ya mene vinyimbo ya kukolatu tumeneso akuimba tu pamene kangwemira kangwemira mina so tiyambe bwino so oh god chani oh god bless our oh god bless our land Malawi yani gaya ya tien chambeso yamba ndi bwino oh god bless our land Malawi tipite pamodzi kaya tapita kuchichewa ya timafuna ya chizungu okay oh god bless our land Malawi yandigawa iya imene tu nyimbo tu ya fuko latu la Malawi nditu ya Malawi kukuma kodi yumenya Malawi ndi chani Malawi ndi Sao Tome chani Sao Tome ikuchokera kuti kodi mene Sao Tome kuchokera kunje mene ku Sao Tome dziko lanje dziko la Sao Tome imapezeka mbali yakuti kopezekera ndi likhozo nama nditu dzina lonse yangochera pomwepo mala akuti Sao Tome Sao Tome iya kuti Malawi ikusewera tu ndi Sao Tome nditu imene imachokera kuti mati ku Sao Tome nditu nyimbo ya fuko latu tumemba bwanji oh god bless our land Malawi Ankati fifo anka fifo okoli za pipa izeke za pipa izeke de anka jani fifo anka fifo nyimbo yake mene chabuli kana yake tu ndimene pamano boka tentingona so ground taona nyamata amene wacha amene onda nyamata jani Sao Tome kuli machokera sanga kuli Brazil India Japan amene angakuti amachokera dziko lanji amenewa sindasate kuti achokera kuti akakuti kuchokera kuti koyo koma amenewa akuzokhala aku India Sao Tome wapeseka uchani aku India chabuli amene kuti Sao Tome koma mpira ndi wachani kodi ndi World Cup kapena FIFA Cup chabuli le anyamata amene amachokera uchani ku India anyamata achani Sao Tome ndene anibilo timu ya ku India anyamata timu ya ku India anyamata Sao Tome amachokera dziko lanji ku India ndi amene yes mene motu ndi mene tu zina lili tu pamene tiyendenso kwina ndi kwina tikamvenso kuti anthu ena akuti tu bwanji mwamva za timu imene kuti imachokera kuti timu imeneyi inasungulidwa ndi mayiko ati ndiye pang'ono pokha ndingokuonesani kuti dziko limene la Sao Tome lili tu madzi lili nkati ndithu ngati iko kuli likoma wakumene koko ndi imene kuli dziko tu limene ndiye pang'ono pokha ndingokuonesani monga mene tikuona pa zithundi zipa ndikuti dziko limene lili tu pamenepa ndiye tinafunsa kuti kodi dziko limeneli linazungulidwa ndi mayiko ati ndithu ndiye mundiuza ndithu koma lili madzi ndithu dziko limene la Sao Tome ndithu chidzina chake chimapitirira mmene tu mukuonera pamenepa ndithu mpana maandi dziko lomwelo mpana maandi iya onsewo ali mu dziko tu limeneli ndithu ndiye tibwererenso tu pa stand kodi mpira Malawi ikuti bwanji ndithu kodi tiwina lero kapena lero tipanga bwanji tiyeni tibwererenso pa ground sabino kainu ukona game ya lero kuti bwanji lero Lero ndeli bino wabili okona game ya bino wabili kusosangala kwambiri ndimene kuti watu wasangira maplayer ulendo wasanga maplayer mopata tabu zimene zikuti pasajili ndikuyenera kuti lero tiwina kodi tusera ndikani Namba bino Sao Tome imene iyi imachokera dziko lanji ndi dziko limene likuchokera ndi dziko mbali yako tipo sakati kule Asia kuchani Asia ndiye Malawi tikusera ndi Sao Tome yotokera ku Asia ndito mwena zona red chabuno game imene mkono itabandi kwa game imene mkono itabandi game ita 1-0 Malawi wina acha netingwerekeza awo atinye goli ziwiri Malawi singawine be 1-0 mwe Sao Tome atinye goli ziwiri Malawi singawine be mwina singawine be 1-0 mwe
amene ililimu senga tili pa home sisi kozoteka aso tome kunyia zibeli ziwili kwa Malawi winabe jani 1-0 iya kanya ketu nchi imene itu kuno tu ku Bingu Stadium pamene Malawi ikusera ndi jani Sao Tome imachekana dziko la Sao Tome kujani continent ya jani ya Asia timu ya jani mene ya jani timu ya jani Samtong iya Malawi ikusera ndi Samtong nditu iya ibene zaji Japanese koma kuno iya ikana ketu atu alikubene kwa umata
mpira. Ampende kwenda gogo. Kwa 1-0. Kwa nani? 1-0. Malawi. Isera ni jana. Bukusera ndi South time. Jani? South time. Isera ni jani? South time. South time. South time. Imatokera ku South time. South time. Kutsindi kutoka imetokera. Sasa kuna England, kuna America, kuna India. Ikitokera ku India. Ikitokera ku India. Timu ya ndimene South time. Jani? South time. South time. Yeah, Malawi. Isera ndi South time. Imene kutokera ku jani? Kutokera ku kwenda. Inukaka. Majanchomba. Usakele. Chuwa. Wanakwenda line paka Muslim. Muslim. Mabenga. Mabenga. Mabenga kumpira wacha ndijani? Malawi ndi South time. Ndijani? Malawi ndi South time. Kulaka. Inukaka kona. Malawi sana ndijani? South time. South time. Chani? South chani? South time. Menale mpira batipo? Kuri ndijani? Malawi ndi South time. South time. Malawi Israel ndi South time. Kuya kuno tu kupingu. Goli baji. Goli 1-0. 1-0. Chipani Malawi. Ipo kadira ndijani? Ni South time. Ndijani? South time. South time. Imatokera ku.
Zakuesha tena kuseka chifukwa siyabwesha yako mkono kwa Afrika inakutana ndi dziko lanji Cameroon mbali naye Cameroon ili kuti Cameroon siri kuesha wakuna kubali Cameroon ili kutiko kuesha Cameroon ili ku continent yanji yakuesha tini Cameroon ili mbele yao Cameroon ili kwa abuzi sena auze na Cameroon ili kuesha na continent continent amino alikujani kuesha ndiriani Cameroon ili kuesha alikunela tukonkulu tu amene timu izeka jani Sao Tome nditiya audi Sao Tome nditiya program yake tundimene ya support tsaiwale kuti lero timu atumkaga Malawi ikone Saudi place atumkaga kuno to ku Bingu Stadium akula ground wa clubs abina wa countries so tsera janja Malawi ni sakome Malawi ndi jani Tandia ngane ni kwani Malawi ndi jani Malawi ni sakome Malawi ikusera ndi sakome kama niteza ukukoma kama Malawi ikusera ndi jani sakome Malawi ikusera ndi sakome tu iya kumva tu game imene akusokola ndani pamene usokola sakome Malawi ukona tipitirira tipitirira munena so ndio umenyera mu tipitirira kwa sasa papa ni sasiti audi chani sabu chani sakome audi substitution audi chani substitution audi chani akutulu sedi audi chani sabu chani substitution yeah substitution itu ndimene tu kwani ndizama samu kama yamu awanga jana Malawi substitution awanga jana substitution awanga jana ila okay patichewa ni kutani akutusa pachizungu substitution Madwani mabamata ngomba kupita nisema ni kuna udaipa cha moto Malawi matoka kuti South Africa Port Elizabeth matoka kuta South Africa Port Elizabeth kuchani South Africa yes. Kodi South Africa ili kuti mimi ili cha mazulo leo ni matoka kuchani natokea ku South Africa yes ziko lati mimi South Africa simaliziwa South Africa isindo kiziwa yeye mmeenda jokea mimi ndio kila nchi ku South Africa kukuchani South Africa yes okay kodi South Africa ili mbali ya kuti ili mbali ya kumazulo kolowela zuwa kusanje mwene wa Afrika kusanje ubia sanje ile okay jamani ne iksera mpira wacha ndi jana Malawi ndi Sao Tome yes. Kodi Sao Tome imachokera continent yanji isinde kutoka mene kuchokera kwa mandari ndi taganizo ndizapezeka Malawi ndipache moto ndi akuti frames mtonje spelling frames ndi jana ndi Sao Tome spelling ya frames ndi jana Sao Tome iya spelling ya frames ndi Sao Tome ndi tulia kukulu tu amene atu wachokera ku South kumachokera kutani kutani South Africa ndi spelling ya South Africa ya jani ya frames ndi jani Sao jani no spelling or what Malawi spelling ya South ya Malawi ndi
ndi Frames. Spelling ya Malawi ndi chani? Chani? Frames. Frames ndi. Iya ikuwa mene wachokera ku South Africa. Kubala kusaipasa chani Malawi chani? Moto. Kusaipasa moto magwira ko nthawe chani bantu meneko? 11 years. 11 years. Mukuya koso ndi mazula makoza mene. Akizitengi so kuanga ndemwa ndi spelling ya Frames ndi chani? Malawi. Spelling ya Frames ndi Malawi nditu iya ikulu tamene wachokera ku South Africa nditu iya mazula anali nawo iya enaso matswana anali nawo kumene kuficho chene ikala baji 5 Hapo zigoli 5 singaende mtunda wa udali zigoli zili zokaiya mtunda wa udali mimi pamene ndikuchoka tangoti pasani spelling ya Malawi Frames ndi chani? Malawi Frames. Spelling ndi chani? Spelling M A W. Spelling ya Frames ndi kwanga. Malawi baby is better. Malawi? Yes, Malawi M A L A W I. Frames. F I don't know. Chwali ngati pali V muchule ni bwino. No pali V. Iya inkani akati ndimene hejiya. Pavapo ndi tsana ngotokera ku South Africa kuti pa support nkani tu imene nditu ya. Program yake ndimene ya support kupitirira kucheza support nditu. Iya tendende so. Iya tena kuti. Kabula chamali. Au sangu. Ndibawa ni sangu. Zabino. Wamuredio kuchapa nyumbani. Wamuredio au wone ultra force. Wamuredio ultra force nanga wa background ultra bani. Modzi nditu. Modzi. Muvera Australia matimanji. Malawi ni Sao Tome. Ukwaka. Sala jani hapa? Malawi ni Sao Tome. Akutokera kuti ambetokera dziko lanje amene wa Sao Tome. India. Ikutokera kujani? India nditia. Nemukona kuti ma Indians amene abera litiro kuno. Ma Indians sinotsomera ngabwerera kuchaka chake. Iya tulena amene wawa. Ma Indians a Sao Tome ku India wa. Abera litiro. Zana. Abera zana. Okay. Ye ikatapa Malawi shabita so India komwe kose. First half tu ya tadilepa kotea kingo na matimu akubera baji ku dressing kwa Maria tafauti Sao Tome mmetokea tu wetu India nditu George hapa dai Kemu ngwena baji maya ka Kemu ndito wana bino wambi Kiwina sasa Kiwina ni wina Kimakaka Akudia kemu tu ndiatu maya inu mukuti bachi kumenda 2-0 yes kodi kumati Malawi kusana ndi chani tunakwa ndi mayi Malawi isaya ni Sao Tome ndi chani Sao Tome iya Malawi kusana ndi Sao Tome mawa mina isawera ndi Madabu Tome to lero isawera ndi Hana getu ntimene yoti Malawi auze ni bwino Malawi kusana ndi chani Sao Tome yes ikutokera kuti West Africa ina chambe kanti yawe inakutana ndi Michael Anji inakutana ndi Ivory Coast upita chanchani kumusi. Okay. Malawi ineba ndi Tanzania, Zambia, Mozambique, Sao Tome ili ndineba ndi gani? Iwe ni George kako musi uko silingazi lobezi. Ni mazima iko banda maina. Ineso club kulipa sio limele. Maiko banda maina. Yeah, kana getu ndimene ya Sao Tome. Malawi sio ndi gani? Sao Tome. Kemu mkwena banji
Nasema ndio uliona kuti ili bwino. Kwanza tuwakumenya mpira. Kodi mwa confidence. Osa mguluba. Koma muonesa ukazika kwambiri kumbali yathu. Timu ya ndimene. Yeso komene. Koma ifeti kangoudi ngopita kutsogolo. Tamanga kwambiri. Tupitsa nchino kulitika tijinye. Ndio kabwerera. Timu ya muona zakwa. Sungubera bero. Ukangubera kutsogolo ya chukodi. So koma mpira ulipita. Malawi kumenya motso. Malawi ndi kutopesa kukoma kwambiri. Munena sona kuonera mpira wabwino kwambiri. Ikusera ndi chani mana? Sao Tome. Sao Tome imachokera kuti. Sao Tome tu imene sana kuli India, kuli Japan, America. Sao Tome imachokera dziko lanji. Ndi Africa mo Africa mo. Dziko lanji. Sao Tome ziko Sao Tome. Inu mamba mwaimvapo dziko limene mu Africa. Iya tete nene zona. Munamba mwaimvapo zina la Sao Tome mu Africa. Ifeti mango uzwa kuti Sao Tome basi. Imachokera kuti. Konkuno kwa Africa. Inakundana ndi dziko lanji. Ili pakatikati uko kule Ghana. Gabon mbali naye. Gabon mbali naye. Mbali naye Guinea Bissau. Iya dziko la Sao Tome linagundana ndi Ghana mbali naye. Gabon mbali naye kuna kujani? Guinea Bissau ndiye dziko limene la Sao Tome. Kuti uchoke ku Guinea upite ku Sao Tome umaina ukwere chani? Boko ndesilinga kukozo kuna mizana. Nanga simi tunde kutoka kunoko kupita Mozambique umatokwena njinga. Ndiye kutoka mu Sao Tome kupita ku Gabon umakwenda chani? I think kukozo kwela ule mini pass. Tuende mwachangwe. Tuende mwachangwe. Kami yake tu timene yo kupita ku Sao Tome utakwenda mini pass tu titena manoti ya Sao Tome ndikachirumba koma kuti yayi ongokwera mini pass ukalowa mu Gabon chapia kani yake tu ndimene kunyadirani inezo na kunyadirani awawa Gabon atakota nyezi goli ziwiri ife singate kuina 3-0 kuina kumene ifani mpira mero kuenda kumenya mpira wabino iwe Gabon atanyezi goli ziwiri Malawi iwina 3-0 sio tena so na ya Gabon atanyezi goli ziwiri Malawi iwina jani 3-0 Gabon atanyezi goli zingati ziwiri Malawi iwina waji 3-0 iwina waji 3-0 ya kani yake tu kompiraso tu ndimene mukone atu pamene pa iya zinthu zabwino tikumpira mafamily azibwera sikuti kochitika ndero ndi Malawi lero iya ito ndi mkaka ndithu Malawi tu ndikati Malawi sora ndi Saturn ndiyo kanena ni mobwereza Malawi sora ndi kani Saturn kandi amene ndi kuwanga Malawi sora ndi kani Saturn ndiyo ikutokera kuti Saturn iya kanyake tu ndimene yo kuti Malawi ikusawera tu ndi Saturn patuli matimu atika tukapumulira ati kapino Malawi sora ikusawera ndi Saturn kani Saturn imachokera kuti mene kodi patemu ngao saka patindi India Mozambique Japan Saturn imachokera India yeah Sao Tome imachokera ku India tu kucheza hapo ndi akamuna tu amene sio kwa imachokera ku Sao Tome ku Sao Tome imachokera ku chani India auze ni matalawa imachokera ku India timu yanji Santone timu izake chani usema Malawi ni Santone kodi ndi Madam Tone kamena Santone mpira uli banji manji uli 2-0 Malawi 2 Santone 0 chapiro ya sana yake tu timu kodi ukwanga amanena atu machabia usana mbike mpira tumaimba nyimbo ya fukolati amatishani God tumatishani nyimbo ya fukolati tumatishani God bless our
Tapiriza ndiko. Tapiriza kulonda. Pamene munthu alephere pomwe. Oko. Kumapiriza yambisa sethandizana. Oh, God bless our Malawi. Jega. Inda ya Mariasi. Imiso zipiriza. Tieni kulonda. Oh, bless our land of Malawi. Jilitelando motalija embele anganisisensi. Oh, God bless our Nkhani yake tu ndi imene yetu kucheza hapo tu kuno pamene Malawi ikukumana tu ndi timu imene yitu ya Sa Antony nditu. Vya kule muzi kwambiri. Achicho liyezea kwa chicho. Achicho sala kondera bana. Chari. Why? My friend. Liyeza kwambiri bana. Liyeza wote na chicho bana. Sabino. Sabino. Game ngunayo bwanji. Game uri Malawi ya pulari 3-0. 3-0. Yega. Cha ziliyo ichi cha wachinyandani. Zina ya timu ine yachilendo imene face tweets yo. Kodi nane inu ndi awa. Ochoka kunyumba mwene limbo za sole cha. Nakwera kuti ndikaone Malawi. Timu sili pa map timu imene sili pa map. Nduri yachokera kuti yachokera kumwamba tukati sili pa map. Yachokera kwa inakutana ndi maikwani. Timu imene yachokera inakutana ndi maikwani. Malawi inakutana ndi Mozambique. Inakutana ndi Malawi. Kana ke tonti imene tu. Mara ipano.
masapota mina tikanira kuti Malawi pada pano ikutogwa ndi zigoli 3-1 ndi kusangalala anthu kuvina kuti zonse zikuteka to bwino pamene nthawi ikupita Malawi sojone mina tikuonanso masapota pamenepa kusangalala kuvina kuti zinthu zili bwino. Lero Malawi itimwesa mkaka ndithu takhala tikulira kwa nthawi yayitali koma lero Malawi tu itimwesa mkaka pamene poka tingoona kuti masapota akuti itibanji tekuoni masapota mutati lero mpirano kamukilenja ndi wankaka lero wankaka ndithu Malawi lero ndi wankaka kuvina lero kusangala kuti wankaka madziwa kuti pangani ya mkaka pali kukonda ena amakonda mkaka wochokera kunyama ena amakonda mkaka wotusa chokera kunyama. Malawi lero kumasa wankaka mkaka wote ndimene uti wa Promix ndithu kumasa sangala ndithu pa tsiku lero pamene Malawi yatibweresera tusinthu chisangalo timadziwa kuti pangani ya mkaka pali kukonda ena amakonda mkaka wochokera kunyama ena amakonda mkaka wotusa chokera kunyama. Zimenezo timadziwa ife ku Lilongwe Dairy. Ali Lilongwe Dairy akupangirani mkaka kuchokera ku soya. Mbali ina ijaso kubera soto mbali ino kufuna kugawapo kuti lero Malawi tu ndi wankaka ndithu ndipo ngono poka ya mkaka wokoma mkaka mtatane nyamu cha kuti lero ndiku Malawi ndi wankaka okaoka ndithu ndemene taonerapo ndithu kugawapo mkaka kupereka mkaka kwa anthu osiyana kusangala kuti iya timu ya Malawi lero yatimwesako mkaka ndithu 3-1 ndithu iya nthawi zonse Malawi imafunabe kupereka mwachalite kupereka iya ndimeneso yaperekera ndithu meneyo wazani komayo zikende pamano poka peti ngona cloud kuti mulibane mukanaso bwanji lero hayi mkaka umenewu Promilk ndi mkaka wabwino kwambiri. Khalani athanzi imwani Promilk, mkaka wochokera ku soya umene akupanga ndi a Lilongwe Dairy. Mukanaso bwanji lero hayi mkaka umenewu yayi imwani mkaka Promilk. Kodi iyo akuti ayi chisanga ndichotani to akuti ayi zito zaida to akunoto zito labino coach amabebe chisanga choti chani to lero kutama mkanga to masapota Malawi no again kaji ambitwa Tangambo Compensation. Muna momento mebira. Mati tulike mlofundira. Kisa ujuzi kwa mbili moja. We still have another song. Kuma kani mwangu zipo. Ya singi tamba ukwezi. Kongoje tamba ukwezi. Yeah. Kiso koji njani pada ipanu mkose gaso ndo na nyambara. Kungo cha game wampagale training for another game. Imene ife masapota. Imeudi banji. Ya nizoona tuko hapo. Kufanya game kamawa. And kile masiku hawezi kuanga sababu kwa hiyo kile. So
kuti tingokhala kuuza masiku amene wasizithandiza ngati Pathways. So ndimona ntanzeru kuti enawo tiyambepo training kuti mina mwake awakupuma itikati tonse tileve mozi. Komabe tiyeneka kuchitabe pali tambiri taona apa akola kuti kunotelewa mozi. Ngonatha kuti timu itambiri komabe tiyamike kuti maplayers akapaiso fasina khadir mozi yatatu. Mabithokoze kwambiri sana masapota ayipasa moto malawi nathokoza kwambiri iyayiphilisana kuti mwesankaka kuphilisana kuti mwesankaka mpaka wake ndi umene wa promix kuti alibenso nthawi yopeza na Friday yo ulendo wopita ku Victoria Guinea kumenenso atakasewere kumene koko kuphilisana tisandala masapota amuthaizira makaka tuka muno mu stadium wabada alipanga palibe amene afuna zinthu aliyense afuna unesesa kuti kodi zinthu ziyenda toplanti plake nake ndipene ya supporta ndipo muli chine supporta wankulu pamalopoka tiye mtingopusa masapota ena ndiyena tapusa kodi iwo akuti bwanji tuza dziko la lero kubwera Malawi kubwera uwina zanizeni 3-1 plus kubwera yayi chigoli chabwino ndipo Malawi kadali zimene pina zote ile bwanji tuopilotele tizigoli ya beti bali kunena zonu kwambiri kodi zipitirira dimwili amelonda Malawi kubwera sina mbele kubwera chimakaji goli chimodzi koma anyamata amenya mpira wabwino kwambiri unena zona anyamata amenya mpira wabwino chimodzimodzi kupanda kuyamikira na mibawo kuti magwira ntchito yabwino mibawo yabwera ku Malawi kudzagwera tinagwiritsa kwa yoti mibawo wako imagwira ntchito yabwino Malawi ife kugwira ntchito ndendende ndi imene imagwira mibawo akwela umaseni kuona Malawi kama mkaka kumetsedwa ndi anyamata amene a friends nditu kusangalala nditu ndikupita kunja kwa town unaliso tisangalalo chambidete tingona anthu akulepemeneka akupita mwamtendere mwabata tisaiwale kuti kumpira kulibe ndeu kumpira kulibe tuiya itu akuti ma virus ena kuti ma violence koma kuti ma virus kumpira kulibe tieni tibere ni mafamily zathu tieni tisewere mpira bwino bwino masapota tiembekezere the good the bad and the ugly yes kuwina draw kapena kulusa muna ndi chine sababa ku George William Pipa program imene ya far for ata Dalo Girls Foundation is inviting prospective students for Form 1 entrance examinations on 8th June 2024 from 8 o'clock in the morning at Dalo Girls Foundation campus in Chinsapo, Lilongwe. Subjects examined include General Science, Mathematics, and English. Register today as the space is so limited. For registration or inquiries, please contact us using the numbers on your screen. Dalo Girls Foundation. Read, lead, and succeed.